Simanga bai a opiduci, di messe buon weer, le tour stagioni a Ruba in Vega, ma non smira opi talento, tour Vega non. Natura competi contro altro, è qualcosa di intera Ruba, il nostro sport è tanto, tour è un opi buon intera Simanga. Io sono in scuola mesi in Olanda, Olanda in Mexico, sono in Santo Domingo, ho join con un pari team di Aruba, di Corsao Tiende, Bonaire Tambe. A Mexico sono, non mi volevo da Mexico, non sono amico di Mexico. Di mi sa di nostro gruppo, non sta arrivando a 4 scienze che abbiamo fatto in Olanda, non sta arrivando a 5 6 1 2 so cava. Con Mexico abbiamo un gruppo grande, Corsao abbiamo un gruppo grande, quindi mi chiede, non si mette a passare un 2 o 3 milioni, con un extra G's per baseball in Paradise, già fu. In competenza nostra abbiamo UGS 2, UGS 4, UGS 6 e UGS 9. Non si mette a classificare per me in pool, e per me è meglio 2, non passa per altro round, e non un round robin a trove, nessuno può salire per me con di 2. A vai para a final, se um gostar de 3 ou de 4, um para de 3 e de 4 lugar. Sempre nós sinto que o coach está na mesa, prometo que tu não é começar. A meia lá, são toda hora que o coach não está presente. Então, se não está fazendo um par de coisas com a nossa papia, é momento aí. Então, agora é campeonato começar, não atende, não atende aqui com a nossa palavra junto, para se não expor, fugir tu, passe tu, dengue e vegan. Essa aqui está para nós de 3 via acaba, só começar na 2021. Vai 2022, agora que tem 2023. Nos meses de Holanda, nós tínhamos um tryout, mas ainda que nós tínhamos um 250, muito que havia esse tryout para poder participar em Baseball in Paradise. Assim, nós sacamos 7 times. Mas nem compreendemos na Aruba que mês, não tá, a seleção não está trazendo diferentes times para não participar com um time forte para Baseball in Paradise. Nós usamos a Jola Feist, Winston, Post Chiquito, Tanky Leendert. Winston, mas isso acaba. Mi falta un feld, ma dura cell da meno usa, quindi non usa 7 feld natur. Da meno si mette la wake out, tanto è altro feld aiuta, non so più buono, ma non si può usare un feld. Poi sta, si va around, tu noi hopi in, da bin wake wake, e molto natur sta crescendo, non ti consigli tra duro, ma si ne non logra un futuro. Quindi se sei parte qua, mi che pensa sta, keep working, your way to the top. Se è uno slogan da meno Olanda, your way to the top. Tu rende il tuo eigen top, ma dopo ben je top, die traduro pa je geht.